Tam sim no peb yuav tuaj mus noj tshoob, vim yog peb tuaj noj tshoob, noj lwg thiab tub nkawd ob tsaub tshoob. Ntshe coob kawg lawm, puv nkaus kev xwb twb. Nkawd ob leeg diam. Ua yuav lawv tej hum los. Lawv twb yaum tag lawm lauj. Lawv tsis zaum lawm. Pib no xwb lawm. No lawm. Koj cas muaj sij hawm luaj tsis dub. Neeg coob kawg lawm, tom tej no huv lawm. Tsis kev laus, tsis nab npas las. Tom no thiab lawm. Kuv tsis muaj sij hawm yuav nqa diav rau nej li os. Xav muaj ib leeg nyob pem kuv tsev no thiab. Tsaub tshoob no tsis yog tias ib leeg xwb, ob leeg no. Coob kawg lawm, puv nkaus puv tod li mog. Noj mov mas hais na, tsis noj mas tsis muab, tsis hais mas tsis muab li na lauj. Cov me nyuam no ib co tseem tsis tau diav no, ces nqa diav tuaj tso no. Tus no yog, thiab txiv tsis tuaj yog koj pug tus me nyuam thiab li. Coob kawg li lauj. Tsaug mob luaj thiab lauj. Peb noj tshoob no lom zem heev li. Hauv tsev no ces noj coob npaum no thiab. Yog tim tsaj tim no thiab. Saum qab xauj thiab, coob kawg lom zem heev na. Tus hais noj tshoob no mas lom zem heev lawm, puv nkaus tsev lawm. Ces lub zos no xwb ho tshua lub zos tsuas tias yog paub noj tshoob no mas yeej tuaj. Tej nkawd tseem tshuav npaum no thiab. Pab coob ntxhais hluas no mas ntsim no qab na, ntxhais hluas no hais kawg lawm. Ha, lawv koom nkuas thaij kawg thiab na. Nej noj kab npaum cas ntiav na. Zoo, tus koj tais ntawd koj yog dab tsi? Hauv kab. Kab ntawd. Tab tom mus, tab tom mus, tab tom mus, kuv tseem nug koj, hnub twg mam mus kawm ntawv? Kaj ntug. Tig tom no, tig los tom no, tig tom no mas, tsuag, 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 tsuag. Tig tom no na ha, cov thiab qhia ne, nws Lais Tsaus na, nws npe ua Lais Tsaus na, cov nws tsis kam hais lus kiag na, qhia lawm. Koj hais tias ob pob mov ko koj noj puas tag na? Noj tsis tag los? Yog li koj noj puas tag ib hnab li na? Tsis tag li yog? Ob ntim xwb yog? Nyuam hluas nkauj tsis noj mov lawm, cia li noj tau kam them thiab tiag. Nej paub na, tam sim no peb tsis noj tshoob na, sawv daws tsis noj liab vog tod na, saum tod na. Dai, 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 tom no dai. No na, ib pab me nyuam na. Mov los, nyob muaj neeg pab nqa tuaj lawm os. Sawv daws tus nqa mov yog tus no na. Kuv lam mas tshoj nqa kua dej. Kim kawg lub 50 txheeb no. Lub ntawd na, lub hais tias tsib tsaug no na. Nqa mus puag tod lawm, ces nqa mus rau dab tsi thiab, ces rau dab tsi nqa tuaj rau lawv noj thiab tsis paub ntawd thiab. Hluas nkauj noj mov hauv no, noj peb xauj. Hluas nkauj noj mov na. Lawv noj tshoob los tseem hais ib leeg no tod lawm, los ntxim tiag tiag li os. Ces noj tshoob ua ke nawb. Lom zem heev. Nyob zoo, bye bye nawb. Bye bye. Thaum twg peb mam li sib ntsib dua. Peb tuaj noj tshoob no peb lom zem heev tiag lauj. Neeg twg thiab ne? Ib nyuag hluas nkauj tseem haus kua kab zib thiab no, haus tas mam sawv mus thiab na, sawv mus na. Zawb tsis tshua ib tug ib tug haus, haus ib tug ces tshais thiab lauj. Puas haus kab mib lawm, haus ces hliv dua thiab. Haus tiag tiag lawm, haus tiag lawm. Tsis muaj tus kam thaij tes ob tug no mas yog ob tug thaij tau zoo kawg ntag lauj. Vwm, koj noj cov zaub koj puas kab os? Tsuas li koj noj tau kab kawg yom. Ib co tseem tsau dua ib co tseem noj thiab no na. Pas tas pom ib co noj tag lawm, cov no tseem tab tsau dua, yuav cov no thiab no. Sau deb ib mees no nws muaj tsawg yam diam lawm, coj nej xauj os. Ib qho no mas muab coj nej xauj txhua txhua yam na. Ib mees no nws muaj rau tus, ib hnab mov tom no thiab na. Yog no peb hnab nqaij nyob no na, tsis paub tias nqaij dab tsi. Hnab mov tom no, kuv kav thiab. Ib mees no nws muaj ntau yam npaum no diam lawm. Ua kua txob xav npaj li kab diam li thiab las. Sawv kuv twb noj tsau lawm, kuv twb sawv los mus kuaim na. Noj ob zaug diam lawm, pas tas no mas cov txiv neej cov no ho yog cov poj niam thiab lawm. Lom zem heev tiag lawm no na. Koj kuas tso hais npub cas hnub peb mus teev npua tsis kuas, dej tsis quav mus qhav liab ploog koj tsis kuas. Tshuav tus npawg tom no tau noj mov. Noj tag los yog tsau, ho tsis tau tsau thiab. Tsau kawg los. Yog.